Hello, moi la viewers khan, moi koa nishina aji tu badam khundi bole ase, koi sister tu kut jaise. Ama tu hoile khundi bole start hoi jaise. To ama tu tai ke moi bacha time pra tai bacha time te sa tu hoile, tai bishi humble aro humble person thakishe. Itya tak bi tai moi khan ke bishi morom kuri aro moi khan bi tai ke bishi morom kuri. Moi khan tu hoile badam lagabo kheti te, na hoile kholar lagabo aro akhoni la guti lagabo. Tate pra moi khan bhal hoishe koile tate olabo aro Isor ke age dibo aro Isor ke age di kena tate pra bachishe koile bika bi bikabo aro moi khan la khabole bi rakhibo ena kuri. To kheti kuri kena moi khan khai na, apni khan bi jane ase moi la viewers khan. Ena kuri kena moi la buni bhai khan la kapra bi, na hoile moi la bhai khan ke bi etu private school te puri bole di, etu khan bikai kena tai khan la fees khan derai dibo, kapra khan tai khan ke kini, kapra bi tai khan ke kini di. To moi khan aji pra aji khabole tak, aji pra aji kam kuri kena hoile moi khan bhal pra moi khan la life tu bhal pra thaki bole pari ase. Moi khan la life te poisa hi nai, khabole tu moi khan dukh nai. Isor ke bishi thanks di ase. Kunba manu bishi nahumai kena kam kuri thakibo, hodai din kiman din ola ase, iman din kam kuri thakibo, hoile bi ghor te bacha ke education bi dibole napari kena thake. Moi etu insult kura nahoi, hoile bi etu ki karne ase, khabole tak bi napungji kena thake, bacha ke education ekjon ke hoile dibole napari kena bi thake. To etu ki karne ase? Moi khan pra kiman dukh kurile bi Isor ke age thanks nadi. Moi khan kam kuri kena moi khan la hath pra kiman ola ase, Isor ke nadikhai kena moi khan khai loi. Etu karne apni kiman kam kurile bi, kiman nahumai kena apni aha ja kuri kena apni kiman ahile bi, apni ke ek bar bhat khabole tak bi napungji kena Isor pra dibo. Aro ki karne dukh thakim? Isor apni khan laga ghor bitor te blessing nathake. Isor apni khan la ghor te blessing rakhi dishe koile, apni aji pra aji hajira kuri kena khaile bi khabole tu thik thak pai jai. Etu karne Isor ke age thanks dibole etu dimag te jani kena thakibi. Aro kunba manu enika ase, poisa tu bishi thake de, salary bi bishi thake aro service bi thake. Tai laga bacha khan ke education nadi. Etu ki karne, ki la dimag ase, moi bi kobo napare. Hoile bi apni la life tu hoile 100 years hi thakibo hoishe koile tu education bacha khan ke nadibi aro apni la porul badi nakuribi. Hoile bi education bacha khan ke nadi, apni la ghor hi bhal pra banai kena bohibi na. Hoile bi apni la generation to generation tak apni life tu khushi pra thakibo hoishe koile tu apni la bacha ke most important education dibi. Etu piche te apni la generation to generation bhal pra thakibo. Aji apni la service pra apni ghor bhal pra banai kena rakhi dibo. Aro mati kini kena rakhi dibo. Apni la bacha khan ke education nadishe koile etu sob buji jabo na. Etu karne apni la bacha ke age education dibi koi kena etu bi janai di ase. Moi badam tu khundibo, moi bi video banai thakishe koile late hoi jabo, bhat bi bana nai. Etu karne piche te moi badam tu etu khundishe de koi kena etu bi dikhai dibo. Bishi manu pra local badam tu najani kena thakibo, sabi. Etu ase, etu iman tak khundishe. To piche te moi kiman khundishe sob dikhabo koi kena etu bi janai di ase. Bhal din kuri thakibi de.